aningaasanut inatsisissamut tunngatillugu siunnersuummut. 2020-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup ullumi saqqummiuppaa. Nunatta karsiata missingersuutaa matumuuna Inatsisartuni isumaqatiginninniutigineqartussanngorpoq. Isumaqatiginninniarnissamut aallaavissatut pitsaasutut isigivarput. Tallimanngornermi Qanorooq Qaanaami Spritsi pillugu aamma tusagassaqarpoq, isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. 2020-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisumiit ullumi saqqummiunneqarpoq. Nunatta karsiata missingersuutaa matumuuna Inatsisartuni isumaqatiginninniutigineqartussanngorpoq. 2020-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 6,6 millioner koruuninik sinneqartoorfiunissaa siunniunneqarpoq. Ukiunut sisamanut tulliuttunut 1,7 millioner koruunit sinneqartoorutaassasut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi naatsorsuutigineqarpoq. Nunatsinni aningaasaqarnikkut ilungersunartut arlaqarput, utoqqaat amerliartortut illuatungaani sulisinnaasut ikiliartorput. Naalagaaffimmi tapiissutit annikilliartortinneqarniartut innuttaasulli peqqinnissaqarfimmik atuisut pisariaqartitsinerat annertusiartorpoq. Aningaasatigut isumakulunnartut aningaasaqarnermut naalakkersuisup aaqqiiviginiarlugit pilersaaruteqarpoq. Tikilluaritsi. Nunatta karsiata kaaviiaartitai pillugit suullu pilersaarutaanersut aningaasaqarnermut naalakkersuisup ualimut saqqummiuppai. Aningaasallu kaaviiaartinniarlugit amerlanerusut sulilersinniarlugit suliffeqarnermut ilanngaat 2020 aallartinneraniit atuutilernissaa siunniunneqarpoq, atuutilernissaanut 50 millioner koruunit immikkoortinneqarlutik. Ilanngaat atulertussaassuup Inatsisartut akuerisinnaassappassuit. Nunatsinni aningaasaqarnikkut kalluisut arlaqartut naalakkersuisunit tikkuarneqarput. Siullertut nunatsinni utoqqaat amerliartorput sulisinnaasullu ikiliartorlutik. Tamanna isumaqarpoq isumagisassat isumaginnittunit amerlanerulissasut. Taamaakkaluartoq susassaqarfiit Danmarkimiit angerlaaneqarnissaat naalakkersuisunit anguniarneqarpoq, naalagaaffimmiillu aningaasaliissutaasartut pinngitsoorneqarsinnaannginnerat annikillisarniarlugu. Aningaasaqarnermullu naalakkersuisoq isumalluuteqarpoq. Mittarfissuit sanaartorneqalerpata aningaasat kaaviiaartinneqartut amerlanerusussaapput, suliffiit pilersiortorneqartussaapput sanaartornermi. Aalisarneq suli annerusumik aningaasanik isaatitsiviulernissaa pilersaarutigaarput. Allanik aamma neriulluaateqarpoq. Takornariaqarnerup suli annerusumik aningaasarsiorfiulernissaa isumalluarfigaarput. Aamma aatsitassarsiornermi suliniutit piiaanissamut akuersissutinik amerlanerusunik tunniussaqarnitsinni malitseqarnissaa soorunami pitsaasumik taanna pilersaarutigigatsigu, taamaattumik siunissaq isumalluarnartortalerujussuuvoq. Naak peqqinnissaqarfik pitsanngorsaaffiginiarneqaraluartoq katsorsaanerit ilaat neqeroorutaajunnaarsinnaanerat Naalakkersuisut siunnersuumminni ilimasaarutigaat. Qulaajaanerli ingerlanneqaleruttorpoq. Peqqinnissaqarfiup aningaasartuutai massakkut qulaajaaffigalugit ingerlatileruttorpagut, aammalu aningaasartuutit kiffartuussinermilu pitsaassuseq ataqatigiinniartussaapput. Taamaattumik ukiap ingerlanerani nalilersuinerit sukumiinerusut tikikkutsigit allannguisoqassanersut taamanikkussamut takujumaarparput peqqinnissaqarfiup tungaatigut. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Inatsisartunut ilaasortanit sammineqarnissaa qilanaaraa. Isumaqatiginninniarnissamut aallaavissatut pitsaasutut isigivarput. Spritti Qaanaami innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqartarpoq. Taamaammallu spritti pisiniarfimmi nioqqutaajunnaarnissaanik piumasaqarlutik Qaanaami innuttaasut atsiornernik katersipput. Taakkulu atsiornerat 169 ilaatigut meeqqat illersuisuannut siorna tunniunneqarput. Pilersuisulli spritti Qaanaami pisiniarfimmini nioqqutiginnarallassagaa Naalakkersuisuniit aalajangerneqarpoq. Spritti Qaanaami innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqartartoq. Pilersuisup Qaanaami nioqqutigiinnarallassavaa. Naak Pilersuisumit Naalakkersuisunut aasap ingerlanerani kissaatigineqarsimagaluartoq spritsimik imerpalanngitsumik taarserneqarnissaa. Uani kiffartuussisussaatitaanermut isumaqatigiissutip ilua taanna malipparput. Aamma suna tamaat qulangiinnarlugu soorunami allanngortiteruminaassinnaasarpoq taanna ilisimavarput. Kisianni tassa innuttaasut kissaateqarnerannik taanna oqallinneq aallartinnikuuvoq, taamaammallu Naalakkersuisut isummernikuupput ataatsimiisitsineq avannaani ingerlanneqartariaqartoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmit KNR-imut aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Ajornartorsiut pillugu ilaatigut KNI-mut Avannaata Kommunianullu attaveqartoqarsimasoq. Kisianni tassa Naalakkersuisut qulaanit aalajangiinnginnerminni Qaanaami innuttaasut naapeqqaarusuppaat. Tassami kissaatigineqarpat taanna nalilersortariaqarpoq. Aamma atsiornernik nalunngilara nassiussaqartoqarnikuusoq taanna Naalakkersuisoqarfimmi ataasiinnarmi inissisimanngillat, kisianni aamma isumaginninnermut tunngasorujussuummat peqqissutsimullu aamma taanna apeqqut Naalakkersuisoqarfimmi aamma allami inissisimavoq, taamaammat uani aalajangerpugut ataatsimiisitsineq ingerlattariaqarparput. Naalakkersuisut Qaanaami innuttaasunik ataatsimiititsinissaat piareersarneqarpoq. Maannali oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq ataatsimiisitsinissaq qaqugorpiaq ingerlanneqassanersoq. Kisianni tassa innuttaasut peqatigalugit spritsi imerpalasoq nioqqutaajunnaartinneqassanersoq eqqartorneqaqqaarusuppoq. Pissutigalugu aamma spritsi piniarianik atorneqartarpoq. Taava taarsissappat allamik assingusumik taava suna ajornartorsiut taava takkutissavaa. Ila tunuaniittut arlallit soorunami innuttaasut peqatigalugit eqqartorneqarusuppoq annertuumik. Qaanaami innuttaasut ilaat spritsip aalakoorniutitut atorneqartarnera pillugu innuttaaqatiminik ataatsimiisitsisartoq Arrutta Qujaukitsoq innuttaaqatiminik ataasinngornermi aggustip 12-ani ataatsimiisitseqqinniarluni aggersaaqqippoq. Kangersuatsiami heliporti eqqagassaqarpallaarmat matuneqarpoq. Heliportip ungasinngisaani eqqaaveqarfeqarpoq, eqqagassallu mittarfimmut siaruartilersimapput. Eqqagassat pillugit Mittarfeqarfiit Avannaata Kommunianut saaffiginnissuteqarsimagaluarpoq kinguneqanngitsumilli. Puussiat plastikkit eqqakkallu allat qulimiguulli papiatasarpiaanut nermussinnaapput. Tamannalu isumannaallisaanikkut navianarluinnartutut mittarfeqarfinnit isigineqarpoq. Taamaattumik qulimiguulinnut mittarfiup ingerlaannaq matuneqarnissaa aalajangerparput. Eqqagassat tungaatigut kommunip iluarsaasinissaata tungaanut mittarfeqarfinni ingerlatsinermut pisortaaneq Niels Krausen oqarpoq. Nunatsinni najugaqartut amerleriarput. Nunatsinni najugaqartut ukioq manna juulip aallaqqaataani 56.225 nalunaarsorneqarsimapput. Ukioq manna januaarip aallaqqaataanut sanilliullugit 233-nik amerlanerullutik. Innuttaasut Kalaallit Nunaata avataani inunngorsimasut amerlasuut nunatsinnut nunasisimanerannik peqquteqartoq Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia allappoq. Tilioq inuit innarluutillit illersuisuata Kujataani innarluutilinnut atugassarititaasut qanimut takuniarpai, taamaammallu illoqarfinnut nunaqarfinnullu angalalerpoq. Asasakka tamassi. Innarluutillit illersuisuat Christine Johnsen illersuisutut siullerpaamik angalanissamini Kujataani angalassaaq. Ilaatigut Kommune Kujallermi illoqarfinni tamani nunaqarfinnilu marlussunni innarluutilinnut atugassarititaasut misissorlugit innarluutillit illersuisuat atuutilernermini taamaalilluni siullerpaamik angalasussanngorpoq. Innarluutillit illersuisuat Kujataani angalanissani aallarnerlugu Narsap Katersortarfiani sapaatiuppat naapinneqarsinnaanissaminut aggersaavoq. Sammisaqartitsissaagut assigiinngitsunik innuttaasunut, taavalu aamma periarfissaassaaq inuit ataasiakkaat saaffiginnissinnaallutik, paasiniaallutik assigiinngitsunik. Taassuma saniatigut aamma imaat tikikkuminassuseq aamma maluginiartussaassavarput, soorlu kommuni isaariaani isertoqarsinnaava, pisortat allaffii orninneqarsinnaappat pitsorlukkaluaraanni. Tiiliorsinnerlugu Kommune Kujallermi angalaneq nalunaarusiornermik malitseqassaaq. Tassanilu innarluutilinnut atugassaqartitaasut pillugit Naalagaaffit Peqatigiivisa innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaat tunngavigalugu paasissutissiisoqassaaq. Kiisalu oqartussat siunnersorneqartussaallutik. Nunatta annerpaartaa ulluni makkunani pujoqattaarpoq, silalu suli taamaassanerpa? Atagu DMI-p aqagu silassamik ilimasaarutaa takoriartigu. Kitaani sumiiffinni amerlasuuni nuianngikkuni pujussaaq, sumiiffiilli ilaanni seqqinnilaassalluni. Tallimat 12-llu akornanni kiassaaq. Kujataani nuianooqqaariarluni allaaqqississaaq pujorsinnaassallunilu. Tallimat 15-illu akornanni kiassalluni. Tasiilami seqinnissaaq pujorsinnaassallunilu. Pingasut 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini nuianerussaaq siallilaartarlunilu pujorsinnaassallunilu. Piffissap ilaani avannamik avannakangisimmillu suffarinngikkuni anorsarissaaq. Marluk arfineq-marlullu akornanni kiassalluni. Qanorooq naanialissavarput eqqaasitsissutigissavara ataasinngorpat Qanorooq arfineq-marlunut aallakaatinneqassammat. Sapaatip akunera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.